Felis felis anochi mi rumannan stima un bia mas aki nano hunto ku nos ATS Ministry studiando e buki aki Conflicto e gran conflicto of conflicto de los siglos manera nos ta ponele nos ta mira e buki ke ta bai ya mi ta usando e version ingles logicamente dikon mi ta usa e ingles pasobra unu e ta original, pero no esei so, dor ku ora di traha tema e ta e ta skapa mi djis un tiki mas un tiki tempu, pasobra mi por dor ku mi tin e sitanan mi ta djis copy buta, pero esun di papiamentu nos no tin e pdf, dus si mi tin ku bai kue na papiamentu mi tin ku bai ègt tik henter e sita ei na man. Bo manera anto yo rei e ta bira demasiado trabou di loke tin kaba. Anto yo rei ora ku mi yega asina leu ku mi bai pasobra e material mi ta preparando segun mi ta trahando e temanan mi ta akumulando tur e materialnan. Anto al final ora mi yega te na 42 kapitulo 42 anto e ora ei mi ta mi ta bai traha riba e E kon bisa ku riba e buki mes, anto e ri na modo ku rumannan por yega na tin e material aki nechi den un buki traha, ku tur e plachinan ku mi ta mustra, ku tur e, mi ta bai buta mas kos seka fo'i loke nos ta mirando aki, loke ruman ta mira, e ta bai, mi ta bai buta mas kos seka, buta diagramnan, chart, fechanan, mi ta bai buta tur kos si el e ègt Un buki ke mende ku ora bo studi'ele huntu ku e konfliktos, huntu ku bo Beibel, e ta bai bira gewoon, bo sa ke men estilo di ku mucha mes por komprondé. Un style asina ta bai bira, anto pero mi tin ku traha e konan promé manera mi ta hasiende, mi ta traha nan asina, anto e mal mi tin tur traha mi por buta serka, tweak, hasi nechi, buta su plachi ku su kosnan. Asina, dus ku bon Dios ta bay yuda pa esaki bira un un realidat, bira un posibel. Sigui tene e proyekto di orashon, mi tambe, kada persona tambe ku ta join asistí den e parti di kanto, pasobra e koki ta huntu nos ta nos por logr'ele un ke otro. Bon, damos resa. Tata di amor, segun nos ta sigui studia bo Palabra, segun nos ta sigui bai den dje, e habri buki, o Tata, i studia partinan importante, nos ta pidi pa bo Spiritu Santu, Tata, iluminá nos mente segun ku nos ta lesa, komprondé tur esakinan, o Señor. Yuda nos saka e ekstrakto dje kapítulo, kosnan ku nos tin di para ketu riba dje, komo bo yunan, komo bo pueblo, komo mayornan, ku nos tin di komprondé awe. Tata guia nos, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, lo mi djis sera mi WhatsApp, so ku ta kita zona. Ok, sera kinan dan. Wak. Ja. Ok. Toch e ta bri. Ok. Bueno, nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda. Laga mi wak e parti kinan. Nos a keda kinan na diesnuebe. Ok, enton mi ta bai djis bis'é atrobe. Djina nos ta sigui Kue. Dus ayera nos a kue, nos a keda ginanan kaminda nos a kue den e, e ta bisa in the choice of instrumentalities for the reforming of the church. Ok, the same divine plan is seen as that for the planting of the church. Ke men di Dios a usa den su eskoho instrumentalnan of instrumentnan mihó bisa pa e reforma di e iglesia. Ora bon, fe dje tempu ei, manera mi a splika ayera, Dios ke men kòrda bon, promé ku Hesus bini, Dios ta preparando un pueblo, Dios ta preparando e mundu, Dios ke pa evangelio bai rònt, Pa tur hende skucha e bèrdat, pa hende apseptá Kristu, kere den dje, no bai pèrdí, ma haña e bida eterno. Dus Dios su focus, su plan, su deseo ta mare e por salba delastu un hende riba e planeta Tera aki. Pero lógicamente e gran mayoria. lo rechasá Dios. Diabel ta trahando duru pa esei bira un realidat, pa mas i mas alma bai kuné, ok. Pero Dios tambe ta trahando duru atraves di su angelnan, Spiritu Santu tambe den obra, i nos tambe, ami ku bo, mester ta parti di e plan di salbashon pa salba otronan, nos mes i otronan. Anto yori Dios den historia, manera nos a bin ta studia ergens den historia, Zwingli, Ulrich Zwingli ta nanse, mesun kos ku tur e otronan promé kuné, e ta nanse i Dios ta us'é pa un propósito speshal. Pero e ta bisa ta den Dios su plan divino, ok, pa e ora ei e por tambe por yuda den e parti di planta e iglesia. E ta bisa the heavenly teacher, e teacher, e siñadó selestial aki a pasa por alto hòmbernan grandi di e mundu aki, hendenan ku título i ku rikesa, ku ta kustumbrá eigenlijk pa risibí alabansa i homenahe as lider, komo lider di e pueblo. E ta bisa they were so proud, nan tabata asina orguyoso i konfiansa propio den, anto di e forma nan tabata broma eigenlijk superioridat that could not be molded. Dus e no por, nan no por a wòrdu, nan no tabata den e stat pa wòrdu moldeá, formá dor di Dios, to sympathize with the fellow men and to become collaborators with the humble men of Nazareth. Dus nan lo no por a fit e malchi pa por ta hendenan ku lo bai kolaborá ku Hesus. Wak, ora ku Hesus a bin, mi rumannan stimá, el a bini, hende no a rekonosé. Ok, nan no a rekonosé, nan no a rekonosé komo tal ku en bèrdat esaki ta Hesus, esaki ta esun ku mester a bini, e Mesías primintí. Ok, algun a rekonosé, pero si bo a bon, esnan ku a rekonosé tabata ègt e hendenan, laga nos bisa humilde, e hendenan ku ta poko aki aya den esnan ku tabata tin título a bin rekonosé manera Nikodemo. Nikodemo a rekonosé algu den dje, pero ei mes e no tabata ke pa hende eigenlijk sa ku e a mira algu den Hesus. A mir'é? Dus tòg ta tin un weakness, tòg ta tin un debilidat den Nikodemo, pasobra e no a sali dilanti komo hey, en bèrdat Hesus ta Dios. Ok, dus el a lag'é riba un vraagteken, pero e a bin sí den sukú. Laga nos kohe Juan kapítulo unu. Juan kapítulo unu, anto einan nos ta bai lesa algu. Versíkulo nuebe. Juan unu nuebe, e ta bisa, Esaki tabata e lus berdadero ku ta lusa kiko? Tur hende ku ta bini den mundu. E tabata den mundu i e mundu a wòrdu trahá dor di dje i e no tabata konosé. Ma mir'é, el a binse ku esnan ku tabata di dje i esnan ku tabata di dje no a risibié. Ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna derechi pa bira yunan di Dios, esta esnan ku ta kere den su nòmber. Oké, dus el a binse ku esnan ku tabata di dje, esta su pueblo. Oké, bèrdat, awor e Salbador a yega, pero en bes di bo sa haña bon biní, En bes di nan bisa, Ombo, ata e Mesías primití, esun ku tantu nos a spera riba dje, nos a tende di dje, profesia a wòrdu skibí en kuantu di dje, pero awor ku el a nanse mes, nan a rechas'é. E lus a bini den e mundu, pero nan a odia e lus i nan a stima skuridat. Esei ta tristu. Ta p'esei Dios e ora ei a skohe i a usa hòmbernan ku komunidat no ta mira mashá komo hòmbernan ku eigenlik ta nifiká algu, pero ta nan ei Dios por a usa pa planta iglesia. Awor nos ta bai drenta den e tema bèk, nos kai den e liña. Oké, dus, awenochi, Ken Dios a usa atrobe pa planta e iglesianan of iglesia? Ok, skibiele, e ta un poko largo, traha bo aantekening. Wak. E piskadónan Hesus a usa. Bo mir'é? Nos ta mir'é te abou, Mateo 4:19, a ta skibí te abou ei den e sita di Hermano White. Ok. Dus Dios a usa piskadónan. Ok, Hesus a yama pa hasi esaki. Pues e no a yama Ananías, pasobra el a rechasá e yamada, òf e no a yama Kaifas, pasobra e tambe a rechasá e yamada, òf e fariseonan òf e eskribanan. Pues tur aki a rechasá e yamada, pero e piskadónan humilde aki, dor ku nan tabata humilde, kla pa siña òf wòrdu siñá, dependiente riba Dios, i tampoko nan no tabata konfia den nan mes, pues nan a mira nan nesesidat i e lidernan no a mira nan nesesidat, pues meskos ku e tabata den e tempu einanan di Hesus, asina lo ta bai ta, mi ruman stimá. Eklesiastes 1:9 ta bis'é ku no tin nada nobo bou di solo. Dus meskos ku e tabata den pasado, asina nos ta bai mir'é tuma lugá na unda? Den e fin di tempu promé ku Hesus bin. Ke men di, nos ta bai mira algu similar, ku Dios ta bai pasa forbei, pasa por haltu hopi di e hendenan siña, pasobra nan sa hopi, i nan no ke òf nan no ta den e estado pa risibí señansa for di Hesus. Ok, p'esei hermano White ta bisa, We have much to unlearn and much to learn. Ok, dus hopi kos ku nos a siña nos tin ku laga kai pa nos siña di nobo. E kos ta duru, right? Bo tin un grado di konosementu, awor bo ta bin ripará ku e kos no ta nada. Bo tin ku sinta na pia di Hesus. Ok? Wak awor. P'esei Pablo tambe a bis'é, Mi ta, mi ta, Pablo di asin ki e ta pone su mes den posishon di sa nada i e ta prediká Kristu i Kristu solamente. Pasobra dikon Pablo tabata ta un hòmber siñá, un hòmber ku skol, un hòmber ku konosé idioma, e por papia den vários lenga i tambe e konosé e Tora, e konosé e siña e eskritonan di Moises, e konosé nan, el a sinta na pia di unu, un teacher ku yama Gamaliel, el a siña tur esaki, pero apesar di tur loke el a siña, el a yega na un konklushon ku, hey, mi ta preferá di no sa nada, ok, i solamente Kristu Hesus. Bo a mira? So el a komprondé ko. Anto awor, dus awor ku esaki na mente, e siguiente sita i skrituranan ta bai mustra nos ken Señor lo no usa i ken Señor lo usa den e obra di klausura aki di revivamentu i reforma. Laat mi bolbe ripití atrobe, ken Señor lo usa, nos ta bai wak i ken Señor lo no usa. Wak awor, awor ku ta bai sinta shonnan. Hala fa mara paso e ko ta bai drenta ora ku nos ta sigui desaroyá e tema. E ta bisa, In the last solemn work few great men will be engaged. Ok, dus den e último obra solemne aki, un par di hòmber grandi lo wòrdu, eigenlijk bisa, sí, dus engage òf nan lo forma parti di e kos. E ta bisa they are self sufficient, dus nan ta, nan tin, sí, nan ta tin konfiansa propio, independiente di Dios, i He cannot use them. Bo a mir'é? Dus no ta hende ta bisa ku no por traha ku nan, pero ta Dios no por usa e hendenan ei. Dikon? Pasobra nan no ta dependé riba Dios, nan ta nan ta self sufficient. Wak, ayera, toevallig ayera, mi tabata skucha un video, un pida di Randy Skate. Anto, Como pasobra e ta bisa, si den e video, Randy Skate ta bisa semper ora e predica e ta permiti un rato pa pregunta contesta. Ok, mi no, mi, ami no ta eigenlijk un, laat mi yam'é, un fan di Randy Skate, ok, pero e sa, e sa tin bon temanan si. Oh, mane, anto af en toe mi ta bira wou un ko, mi ta klik un pida video chikito di dje. Pero el a bisa un ko ku e ta klòp ku loke mi ta lesa akinan. Pasobra el a bisa, hopi di nos e hendenan ku ku si ta, nan si me fan di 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 Pastor Randy Skate sa ku Pastor Randy Skate ta un pastor ku e konosé òf laga mi bisa e sa hopi tèks fo'i kabes. Kamendi e ta bisa bo na unda e ta, e ta e ta fo'i kabes ke kon nan e ta kue sita e tèksnan. Dus e ta e ta e ta keme e t'ei. E ta un pastor ku e t'ei. Anto awo el a bisa algu den su, jammer ku mi no tin e pa rumannan, lo mi por manda e link si despues pa rumannan mi a skuch'é. Anto e ta bisa, Dios a siñ'é un lès. Anto, paso e dia sin ki el a kuminsá prediká, pero ku e Beibel será. El a kuminsá prediká ku e Beibel será, paso dor ku e tin, kon e bisa ku dor ku e sa hopi tèks fo'i kabes. E tin no di lesa nan den Beibel, e tin nan den su kabes. Anto el a kuminsá prediká asina, anto den e kui e no a splika presis presis kiko a pas'é, pero den e kui e di, e ta bisa, no, e ta bisa di su mes, ku Dios, God has punished me. E ta bisa, dus Dios a kastig'é, òf Dios a handle dirèkt kuné, anto e di fe di dia el a siña su lès, ku e no ta bai kuminsá prediká ku e Beibel será. Oye, dus e ta e ta habri Beibel laga Dios guia en bes di e. Bo comprende? Dus ta kono ku bo ta siña ku bo tin di dependé riba Dios. Dus si mi kòrda, djis pa mi konta ruman un un parti chikitu, nobo nobo ku mi a kuminsá duna Bijbelstudie, mi ta kòrda ayina na Maripampun, ok, na kas di Saigeny, ku ta e yu muhé di Sidney Isidore, i nan a kuminsá duna e studio di Bijbel promé be. Anto dia ma mi ta kòrda ku e kla kla, mi ta na kas, nobo nobo eh, pichon pichon den duna e studio, mi no ta tin eksperensia, dus mi ta gewoon pas komo kijk. Awo, dus mi no tin eksperensia den duna e studio. Kesei anto mi a bai duna e studio, Anto m'a studia e tema na kas ke men di vers pa vers kiko mi ta bai bisa, kon mi ta bai drenta, ku mi ta bai yama bonochi, ki mi ta bai papia komo introdukshon. Dus m'a purba siña ku e manera un, kos yama e ku e trobe? Na skol bo ta e e kos al ven mente, spreekbeurt. Anto m'a purba siña ku e manera un spreekbeurt ku men di fo'i kabes. Anto ora m'a yega, e momento a yega pa mi por trese e estudio, e kò a kuminsá bon bon, pero m'a lubida un palabra. Despues e zin no tabata fit mas loke mi ta bai bisa, Despues mi sa mas ki mi tin ku bisa. Anyway, nana m'a kohe e studio sin ki rap rap les'é gewoon, so e slide ta mene un nuebe dies slide ni. M'a pasa den nan sin ki dam, m'a kaba mi estudio den, ya, mi ke sa kasi dies minuut m'a dura. E studio a kaba. Anto ta tin un dos tres mucha homber ta bisa, he he, sina lie, ta wou nos a kaba e sinta. Ya studio a kaba kaba. Mi sa mas ki pa bisa. Awor mi a sinti mi malu, pasobra mi a prepará e koi, mi sa presis ki mi tin ku bisa, pero dor ku mi a train'e, awor ku mi a pèrdè un palabra mi no sa mas kon mi tin ku sigui. Anto einanan Dios a siña mi algu, fe di mi komienso, ku no studi'el, prepará, laga ami tuma over. Ok, anto fe di di esei ta lokual ku mi a siña. Anto yori asina tiki tiki Dios a bin ta guia mi ku hey, e momento di presentá, mi ta bin dilanti souiso pasobra tambe tin un trese tema, pero als het ware ami mes no t'ei. Cristo tin ku tuma over. Anto fe di di te awe, mi ta studia mi kos, pero mi no ta prepará ki mi ta bisa. Nin kon mi ta bay hiba e tema, ni nada. Mi ta, Señor, esaki ta bo momento, usa mi, punto. Ami ta al atras. Dus, esei ta puntonan awe nochi, manera nos a kue. Di kon m'a kue, pasobra m'a kue djis komo un ehèmpel den karni propio, ku si si mi a bay siña e temanan manera un spreekbeurt òf Pastor Randy Skate ku su Beibel será, Dios no por usa nos. Pasobra nos ta dependé riba nos propio forma ku nos ta bay hiba e kos. Oye, anto Randy Skate di awor ke si e ta abri su Beibel. Mesun kos ku ami den komienso mi di Señor ami ta al atras so tabatin tuma over. Dus, i nan bo ta mira Dios por usa hende solamente ku nan rekonosé, ku nan humiliá, ku nan ta permití Dios usa nan i dirigí nan i no nan dirigí Dios òf Spiritu Santu. Anto hopi di e geleerdenan aki ta den e posishon ei ku nan no por humiliá mas pa Dios por stuur nan, sino nan ke stuur. Anto e ta bisa, "The Lord has faithful servants who in the shaking, testing time", dus Dios tin sirbidónan fiel ku den e tempu di sakudimentu, di e prueba, "will be disclosed to view." Ok? Anto e ta bisa, "There are precious one now hidden." Anto, esaki ta importante, mi ruman. Tin hendenan presioso, pero kon skondí, "who have not bowed the knee to Baal." Mira, dus hendenan skondí, nos no sa ken, pero ku no a dobla rudia pa Baal. Anto den e iglesianan di Babilonia i nan iglesianan protestantnan kai, yu di e ramera, ok? Pero den nan ei, tur e yu di ramera ku nan ta den dje ei, nan no a buig pa Baal. Nan ta fiel na e tiki lus ku nan tin. Anto e ta bisa, "They have not the light", nan no tin lus, "which has been shining in concentrated blaze upon you." Ke men nan no tin e lus ainda, ok? Ta lusando ta, riba nan. Pero pronto esaki ta bai bin, wak. "But it may be under a rough and uninviting exterior, the pure brightness of the genuine Christian character will be revealed." Skucha bo. "In the daytime we look forward toward heaven, sorry, toward heaven, but do not see the stars. They are there, fixed in the firmament, but the eye cannot distinguish them. In the night we behold their genuine luster." Kiko e ta bisa akinan? Mi resumí. Dus Dios tin kiko. Hendenan aki aya, mi rumannan, den pentekostal, den mormon, den Testigu Jehova, den katolisismo. Dios tin hende den tur e diferente denominashonnan ei, ku no a buig nan rudia pa Baal. Anto, si mi kòrda, ora mi tabata bai, kon yama e skol atrobe? Chandar College, no, Chandar. Anyway, e un Dr. Martin Luther King, dat ik oi. Dat bai Dr. Martin Luther King ayanan na Steenrijk. Anto, di mi ta pasa, sali kas, mi ta pasa den kurai mi Steenrijk pa mi drenta kurai skol. Anto, tur djaluna nos tin ku bai ku skol, iglesia einan. Sa bai misa mainta. Anto, ora mi ta bai, tin ora semper mi ta mira hende ke men di fielmente tabata bini, nan ta resa ku nan rosario, òf nan ta buig dilanti di e estatua, e beelden, òf tin gewoon den een stoel. Dus hendenan den e koi, pero fiel. A mira, pero tin di nan no a buig mes pa niun kos aki. Anto Dios tin nan aki aya. Anto e ta bisa nan no tin lus, pero despues Dios bai supla lus aki riba nan. Anto na parti lila e ta bisa ku "in the daytime we look forward". Dus ora nos wak den dia, nos ta mira na shelu, nos no ta mira ningun strea. Pero e ta bisa, nos wowo no por mira streanan. Ok? Vooral ora tin bon solo, bo ta mira strea. Pero e ta bisa ora bira anochi. Mira? Ora bira anochi, anto e ora nos ta bai mira streanan aki kuminsá bria. Kiko esei ta nifiká? Pasobra nos a studia den kapítulo 3, nos a studia e era di skuridat spiritual. Anto, nos a bisa tambe, ayera, kon esaki ta bai ripití atrobe den e tempu di kua tempu? Den e tempu di lei dominikal. Ke men ora ku mundu ta den su skuridat, anto e papado ta den su mediodia, ora ku solo pa e solo falsu ei, ta kima tur ku tin, e ta den su klaridat, pasobra e ta bai manda, e ta rule, e ta e so-called Dios di mundu, ku lo bai terminá. Ok? Pero den e tempu di skuridat, Dios ta yamando, sakando hende for tur kaminda i nan lo join e movementu di remanente final aki. I laga mi bisa esaki, pa ta hopi eksakto. E iglesia ku Dios ta bai tin, no ta un iglesia final, di iglesia, di tempu final, no ta bai un iglesia adventista habrí. Awo bin sabat, bin sinta, dushi, kanta, kiko bai kas, kiko sermon bai kas. No. Bo ta bai haña ku nos ta seta den e kasnan, òf ora ku bira asina mas leu, nos ta bai ta manera waldensenan, den e kuevanan, so manera mi a splika kaba, e Sunday, e lei dominikal tin fasenan, ok? E ta bira mas i mas i mas skur kada bes, ok? Te yega meianochi, dus segun nos ta avansá den fasenan ei, e hendenan aki lo bin huntu, nan lo bin join e grupo ei, e remanente fiel ei. No mire? Dus nan ei, e grupo ei remanente fiel, ku ta konsistí di berdat, di remanente fiel, ok? I no gewoon un adventista gewoon, pero un di bere bere, nan ta bai join e. Right? Dus ta kos grandi ta bai tuma lugá. Ma kos ku nos no pensa riba dje, ta loke Dios a prepará pa nos. Ok? Dus pronto, pronto nos ta bai mira hopi kos ta bai tuma lugá, mi ruman. Laat me wak. Ok. Aki ta esei. Ok. Wak. Dus, e ta bisa, tin hende di kual nos no ta mira aki ku kiko. Ku wowo. Ok? Ni no sa di dje, ku no a buig pa Baal, pero ora ku momento di prueba bin, nan lo bin dilanti i nos lo mira ken nan ta. Pues nan lo no tin tur e lus aktualmente, ah? Pero nan ta bibando si di akuerdo ku e lus ku nan tin, òf e tiki lus ku nan tin i no a buig nan rudia pa Baal. Pues esaki, men, se toche era, ta e Ulrich Zwingli nan, ah, di último tempu, ku ta bai ripití. Awor, ki ora nos lo mira e streanan aki atrobe? Ah, manera m'a bisa awor, den e tempu di lei dominikal. Awor nos wak manera ruman White pone. E ta bisa, "The time is not far distant." Dus e tempu no ta asina leu, ora ku e prueba lo bin na kada alma. E ta bisa, den e tempu aki, e oro lo wòrdu separá eigenlijk for di e, kon ta bisa, kon ta bisa dros atrobe na papiamentu. Mi asina por tradusí korektamente. Tin e palabra den mi mente, pero el a bai for di mi. Fuera bisa e oro, anto e un shushi, ok. Bueno, lo ta den iglesia, ok? Dios lo bai separá. Esaki tambe oro bisa e trigo for di bagas. Den otro palabra. E ta bisa true godliness, dus piedat berdadero, lo ta asina kla distinguí for di aparensia eigenlijk. Di dus di dje, dus het Dios lo bai mira kla e diferensia. E ta bisa many a star, dus hopi strea, ku nos a atmirá pa nan brian, ja, bisa goi pa nan brillancy, laga mi lag'é asina manera, dus nan brio, will then go out in darkness. E ora ei lo bai kaba òf terminá den skuridat. Ok, dus e kos ta vervelu, mi ruman, pasobra di kon. Nos a mira den e sita anterior, ku tin hende ku nos no sa dje, ku lo bin bria manera streanan di anochi, ku nan lo join e movementu final, pero djaya banda, bo ta mira otronan ku ta den e movementu aki, ku lo bai terminá den skuridat. Ke men algun lo bin bria, ku no ta di parti di pueblo, i otro ku no ta parti di pueblo, lo bai paga den skuridat. Anto, e kos ta vervelu, bo wak. E ta sigui bisa ei, "Chaff like a cloud will be borne away on the wind, even from places where we see only floors of rich wheat." Ok, en mi bule pidi, all who assume the ornaments of the sanctuary, but are not clothed with Christ's righteousness, will appear in the shame of their own nakedness. Ke men di, ta p'esei, papiando di chip e pida di santuario, nos mester ta bisti ku e hustisia di Kristu. Otherwise, nos lo wòrdu lagá den desnudes. So hende awe, nos por fabriká un paña ku no ta hustisia di Kristu, pero soon or later, nos lo bai, nos karakternan lo wòrdu revelá. Ta p'esei hopi di streanan ku awor ta briando, lo bai yega un kaminda ku nan lo bai dim i paga den skuridat. Pues manera nos a lesa sita aki, mi ruman, tin hende ku awor ta para òf kere hasta den mensahe di tres angel. Ok? Pero ku despues lo bandoná e fe i join e filanan di esnan ku lo, no, ku lo persiguí e pueblo di Dios. I asina bira nos peor enemigunan. Ok? Nos a studia sita ei tambe. E ta bisa awor si e hendenan aki, kual tabatin un brio, un tempu den bista di hende, nan lus lo paga. E pregunta ta bira, akaso e mundu lo keda den skuridat? Wak, laga mi ripití e pidi atrobe. Wak. Dus si nos mira riba screen aki nan, den sita di Testimonio para la Iglesia, ku hopi ku awor ta briando, lo paga den skuridat. Awor bo ta puntra bo mes, e hendenan aki, dus awor hendenan den mundu, nan lo keda den skuridat, siendo ku tin hendenan ku nan lus lo paga, kon Dios ta bai handle ku e asuntu ei? Kon Dios ta bai mira, kon Dios ta bai hasi awor, si streanan en bes di nan bria, nan ta bai paga den skuridat? Mira? Un bon kos pa nos pensa, wak. Dios lo haña algun streanan, skucha bon, apesar ku tin ku ta bai paga, na nan lugá, Dios ta bai haña streanan den mundu ku lo bin tuma lugá di esnan òf streanan ku a paga, esnan ku nan lus a paga. Mira? Ke men Dios ta hasi un shift. E ta bin ku otronan ku si ta ready pa sigui hiba e loud cry e grito duru aki. P'esei nos tin ku resa bisa Señor, yuda mi pa no sosodé ku ami ta un ku su lus lo paga den skuridat. Pa mi por keda bria pa Hesus, anto p'esei mi tin ku keda humilde, ta p'esei mi tin ku keda di un forma open pa Hesus por siña mi tur dia di nobo di su amor, di su karakter, di su palabra. No, no importá kuantu aña mi tin den fe, no importá kiko mi sa kaba, Señor, abo siña mi. Señor, abo mustra mi. Ok? So, en berdat, Dios su palabra ta pan di kada dia, ku nos tin ku haña kada dia di nobo. Oh, ban di Mateo 3, 5 te 10. Ku tur bai den kapítulo 9 aki. Ainda nos no a mira, nos ta studiando e prinsipionan ku ta bin dilanti den kapítulo 9. Wak. E ta bisa akinan den Mateo 3, 5 te 10. Ok? Anto Jerusalèm i henter Hudea i henter distrikto rònt di Yordan tabata sali bai serka ken? Serka Hesus. Òf no, sorry, serka dje. Kual ta Juan. I nan tabata wòrdu boutisá dor di dje den riu Yordan, mientras ku nan tabata konfesá nan pikánan. Ma ora ku el a mira hopi di e fariseo i e saduseonan ta bin, pa wòrdu boutisá, el a bisa nan, boso generashon di víbora, ta ken a atvertí boso pa hui for di e furia ku ta bin? Ok? Anto p'esei, anto el a sigui bisa nan, etc. Laga mi bula bai versíkulo 9, pa mi por gana tempu. I no kere ku boso por bisa den boso mes, nos tin Abraham komo nos tata, pasobra mi ta bisa boso ku Dios por, skucha bon awor, te kos bin, ku Dios por lanta yunan pa Abraham for di kiko. Skibi riba bo papel, so nos bai wak, di Juan di, ku Dios por El a profesá esaki, anto el a bisa, Dios por lanta yunan pa Abraham for di e piedranan aki. Ok, ta kiko Juan tabata ke men ku e fariseonan i e saduseonan, lidernan den Dios su pueblo, den Dios su iglesia, den e tempu di Israel? Kiko e tabata ke men ku Dios lo lanta yunan pa Abraham for di e piedranan aki? Wak, e ta un ofensa. Wak, laat mi kue un ehèmpel out. Ok, laat nos bisa bo ta un bo tin bo diploma, bo sa, bo tin bo diploma ku bo kosnan. Anto un hende, kon bo ta sinti bo si un hende ku eigenlijk no sa nada di loke bo sa komo Adventista di Shete Dia, anto bini kue drenta di iglesia, kibra un mensahe di santuario chikí chikí, ok? Laat nos bisa e ta un, laat nos bisa e ta un katóliko. Ok, e ta, e ta, e tin su rosario ku su kosnan, el a laga nan para sí ora Dios a yam'é, pero awor kaminda e ta ei, el a haña un chèns di trese un, un kos dilanti den iglesia. El a bini di bishita ayanan na bo iglesia, awe tin sinku, seis aña den iglesia, anto e ta bini awor kue e santuario i splika e kos, bo ta bisa no. E por ta keda straño kon e hende aki por, pero nos ta mira en bèrdat, ora ku bo wak asta Pedro, ora bo wak Hesus na chikitu, e hendenan a keda straño, bo ta unda e hòmber aki ta sali ku tantu sabiduria asina aki? Ok, el a buta e lidernan keda boka abrí, pasobra nan ku tur e skol, ku tur e doktorado ei, no por Splika Bijbel manera ta splik'é. Nan mir'é? Verschil hopi grandi. E piedranan aki Dios lo usa. Wak awo. Dus Dios lo pasa ken forbij? E lider, dus di otro palabra e fariseo, e skribanan. I e lo usa ken? Piedranan. Ok? Dus di otro palabra, e piedra aki tambe por ta, so, so, ora ku nos kòrda Por ehèmpel, Simon Pedro. Ok, e tabata yama Simon, ta su nòmber, Simon. Pero Dios a yam'é kon? E di, Bo yama Simon, pero mi ta yama bo Pedro. Kiko ta nifiká Pedro? Pedro ta nifiká kiko? Piedra. Ok, dus lo mi yama bo piedra, kòrda bo, un piskadó humilde, E no sa nada. Ok, tin un camino, mi ta kere mi ta bay cue un beki pa rumannan mir'é. Nan di e hombernan aki no ta homber educa, pero e co cu nan ta papia ei, nos no por refut'é. Nan no por refuta loke nan ta bisa, anke nan ta hombernan cu no a bay scol. Ok, piedranan, wak awo. Dus Simon Pedro, òf mihó bisa, Simon, Hesus a dun'é e nòmber Pedro ku ta nifiká piedra. Awor laga nos ban wak un ratu. Ok, ya. So ku e mute e mic un ratu aki. Ok, laga nos bai na siguiente vèrs. Ma Hesus, wak awor ke ta bisa, Ma Hesus awor, versíkulo diesinku i dieshete, a kontestá i a bisa, Permití esaki awor, pasobra di e manera aki, ok, mi ta bai resa tur, pero aki nan mira e boutismo di Hesus, ok, anto einanan nos ta mira mas den Mateo kuater diesocho, e kumplimentu ta, la mi djis bula bai pa gana un tiki tempu, mi wak si e kos ta kambia. Sí. Wak e ta bisa kinan, I ora Hesus tabata kana kantu di di Galilea, el a mira dos ruman hòmber, Simon, kende kende tabata wòrdu yamá Pedro, i su ruman Andres, tabata tira piedra den laman, pasobra nan tabata kiko? Piskadó. I el a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso kiko? Piskadó di hende. Dus tin un sekreto den kiko? Sigui Hesus. Abo ta piedra Pedro, pero riba e baranka aki lo mi funda mi iglesia. Papiando di su mes, bisando na piedra, Piedro, sorry, Pedro, ku tambe ta pero un piedra. Hesus ta e baranka, Hesus ta un, Pedro ta un piedra. Ok? Dus Pedro i e otronan lo bira piesanan den planta iglesia, den forma e iglesia akinanan primitivo, piedranan Dios a usa. A mir'é? Dus ta p'esei ta tin un clash ora bo wak Hechosnan 4, Hechosnan 5, bo ta mira semper kon e lidernan aki di iglesia a persiguí e hòmbernan aki na un skuela en wak si mi por kue Hechosnan 4 si mi enterá ta. Hechosnan 4 ki nan ta bisa di e hòmbernan aki, e piedranan aki, e apòstelnan piedranan, manera nan ta manera nan ta bisa nan. Laga mi wak. Sí, no hay nada ta bisa koi. Sí, a teki. Dus Hechosnan 4:13. Vamos lese. E ta bisa, Awor, ora nan a mira e konfiansa di Pedro, esta piedra, i Juan, a i a komprendé ku nan tabata nan no tabata hòmbernan eduká ni siñá, nan a keda strañá i a rekonosé nan ku nan ta hende ku tabata kana ku Hesus. A mir'é? Ke men, nan a rekonosé ku e hòmbernan aki no ta tin, ta poko piskadó humilde, nan no sa nada, pero e kosnan ku nan tabata papia i hasi, sòri, ta ku Hesus bo mester por ta kana ku bo tin e tal sabiduria ei. Wak awor. Anto ta bisa, un di e dosnan ku a tene Juan papia i a siguié tabata Andres, ruman hòmber di Simon, versíkulo 41, Promé el a topa su ruman hòmber Simon i a bis'é, Nos a haña e Mesías, kende ta tradusí, ku tradusí ta nifiká e Kristu. A mir'é? Dus Simon. Oké, dus akinan nos ta mira e sobranan tambe tabata piedra, i no Pedro so, pero ta bon pa sa e ora ei manera lo kuminsá ku Hesus yamando e piedranan aki tambe. Lo sosodé na fin di tempu, oké, ku Dios lo yama ora ku e mayoria, inkluso lidernan aki ku a rechasá Kristu, Dios lo pasa nan forbei, asina tambe lo sosodé den e último tempu. E ta hopi tristu, mi rumannan, pero ta realidat ku ta bai ripití den nos tempu. I nos mester ta rèdi p'e ora ku nos mira e kosnan aki tuma lugá. Tun kon nos tin hasi resa pa esei no tuma lugá den nos bida, ku Dios lo pasa ami i abo tambe forbei i skohe otronan ku no ta di e tou pa bira parti di e tou i prediká e gritu duru na nos lugá. Wak awor, Efesionan 2, versíkulo 20 te ku 22, pasobra nos ta bai mira algu grandi den e den e buki di Conflicto de los Siglos aki. Wak. E ta bisa ku a wòrdu traha, mi ta djis kue un pida, ku a wòrdu traha riba e fundeshi di e apòstelnan i e profeta, esta iglesia, di kual Kristu Hesus mes ta e piedra di skina prinsipal. Ke men den tur e otro piedranan, ken ta esun prinsipal? Kristu. Pero e otronan sí ta kiko? Piedra. Bo a mir'é? A mir'é sí? Oke, laga nos kohe un otro tèks. 1 Korintionan 3, 11, Pasobra ningun hende no por pone otro fundeshi ku esun ku ta pon'é kaba, kual ta Hesukristu. Oke, Pedro tambe ta bis'é, Si boso a purba e kariño di Señor i biniendo serka dje manera serka un piedra bibu, rechasá pa hende, ma skohí i presioso den bista di Dios, boso tambe manera kiko? Piedranan bibu, bo a mir'é? Ta wòrdu edifiká komo un kas spiritual pa un saserdosio santu, pa ofresé sakrifisionan spiritual ku ta aseptabel pa Dios pa medio di Hesus. Ke men? Nos a mir'é tèks ta i trèks, ok? Nos a mir'é tres tèks nos a kue komo testigu ku ora ku Juan Boutista bisa tene ki, el a mira e fariseonan, e di, Mi ta lanta yunan pa Abraham for di kiko? E piedranan aki. I nos a mira e teksto ta bisa klaramente, Pedro ta buta kla kla, ora ku e ta bisa tende, ok, boso ta kiko? Piedranan bibu. Ken ta esun prinsipal? Hesus. Pablo a bisa, E ta e piedra di skina prinsipal, pero boso ta kiko? Piedranan bibu. A mir'é? Ke men di e palabra profetisá pa Juan Boutista a kumpli den e apòstelnan, den tur ku a join e e iglesia primitivo aki. A mir'é? Ke men di si nos faya, otronan ta bai tuma nos lugá. No laga esaki ta bira e realidat. Hasi hopi orashon, mi rumannan stimá. No pensa ku bo ta ready, bo ta kla. Manera Pablo a bisa, laga esun ku ta kere ku e ta pará duru, mihó e tene duru, Promé Korintionan kapítulo dies, mihó e tene duru pa e no kai. Despues Pablo ta bisa un otro kaminda, e di, Wak, mi ta bòks Ok? Ya, e ta lucha te na final, e ta golpia su kurpa pa no resultá ku despues di a prediká e evangelionan na otro, e mes wòrdu deskualifiká. Anto despues el a sigui bisa, No laga niun hende kita bo korona. Right? Tremendo! Ok, wak awo. Nos ta bai wak e ora ei ken Señor e ora ei lo por usa pa finalisá e obra di evangelismo aki. Wak awo. E ta bisa den Conflicto de los Siglos pa nos kai bèk den e rails di e e, lanos bisa di e kapítulo nuebe. E ta bisa to the unlearned toiling, dus di e hòmbernan sin edukashon aki, piskadónan di Galilea, was the call addressed. E wak e kòki Wak, mi ta maginá mi ruman stimá ku e hòmbernan aki no por a wanta e koi. Djis djis pecher e koi avenochi. Si bo ta un, si si bo bai Oakwood University, oh, òf Walla Walla òf Venezuela òf Colombia òf kualke un di e kolegionan pa bai studia pa dòkter kiko ku PhD ku ku maestria ku tur e estrianan ei, Anto awo un gai chikit a lanta, poko dia el a bautisá. A, awo ta 30, e no sa nada, pero awo e ta bin presentá un profesia ku e koi ke men di banda banda splika e koi pa kol mi sabe fe kabe. Anto ami ku tur e PhD ei tin ku sinta wak e hòmber aki ta krese gewoon. Anto e koi e ta lanta un ko. E no ta supos di hasié, pero e ta lanta un ko den e hendenan ku tin tur e siñansanan ei. Anto Dios juist ta nan e por a usa, e por hasi otro. E ta tin ku usa nan, anto nan el a pasa nan forbei. Anto wak awor, poko hòmber humilde. Hesus Dios den karni ta bisa nan awo, Follow me, sigui mi, and I will make you kiko? Fishers of men, Mateo kuater diesnuebe. These disciple, e piedranan aki, were humble and teachable, nan tabata humilde i kla pa wòrdu siñá, eduká. E ta bisa, The less they had been influenced, awor ku ta bin, hala bo fa amara, ok? Ménos ku nan a wòrdu influensiá dor di e siñansanan falsu di nan tempu, pero bon, den nan tempu yen siñansa falsu ta tin, mesun kos den nos tempu hopi siñansa falsu. Wak awor, e ta bisa, The more successful could Christ instruct and train them for his service. Dus wanta un ratu, wanta un ratu, wanta un ratu, skibié. Si nos risibí òf nos ta sinta i skucha siñansanan falsu, e kos ei lo pone ku e ta stroba nos ku Dios por usa nos den su servisio. Por ta nos no ta kere awenochi, por ta nos ta pensa ku ai e kos ei no ta un big deal, ok mi por drenta aki drenta aya pasobra master mi ta, no hende no por gaña mi, ok, pero Tiki tiki enemigu ta prent kos den nos mente, prent, prent despues ta wòrdu formá dor di e kos ku bo ta wak òf skucha, òf sinta skucha. Anto ta bisa bo, the less, skucha bon otro, not'é riba bo papel, the less they have been influenced, Ok, ménos ku nan wòrdu influensiá dor di e siñansa falsu, mas e ora ei Kristu por usa nan i i i entrená nan pa su servisio. Wak e wou, So in the days of the great reformation. Dus kere bisa, asina tambe den e dia di e gran reformashon. Tremendo! Not'é riba bo papel. Pasobra e kos ta bai sinta. Mas, skucha bon, mas nos skucha nan doktrinanan falsu, ménos Dios por usa nos. P'esei, wak, skucha bon avenochi, mi rumannan, pasobra nos ta bai mir'é ku nan a influensiá Ulrich Zwingli, oke, pa nan por counteract, pa nan por stroba e reforma. Un di e, un bek nos ta bai mir'é ku nan a purba eigel di hasi e kòki ku Zwingli. Ok, wak awor. Dus, wak, tin bia nos ta pensa ku, ya, resa un buki ku tin siñansanan aki ai robes den dje no ta hasi nada. Òf skucha un sermon ku tin eror aki ai den dje no por hasi nada. Ok, poko tempu ei mi ta wak un sermon. E sermon no tabata malu riba su mes, pero e ta tin eror den dje. Bo komo anto mi sa ku tin eror den dje. Un dado momento, m'a legumai wak e. So mi di mi no ta bai skuch'é, anto pensa ku mi por bypass erornan den dje. Mi no ta bai sigui skuch'é mes, m'a par'é i mi no a sigui wak e. Ok, dus un hende manda un tema pa mi, pero mi di no, legumai koi. O manera, paso dikon, tardi òf trempan, bo no sa, enemigu ta influensiá bo mente ku eror. Bo ta pensa ku bo ta mas fuerte. Pensa ku bo por bypass eror, pero e ta graba den bo mente si. Tardi òf trempan, bo ta aktua e koi. Wak awor. Dus, nos, kemen, nos no mester skucha doktrina falsu. Anto ta bisa e ora ei, tampoko nos no mester sinta skucha siñadónan, profesornan, òf kualke pastor eigenlijk ku ta siña eror. Nos mester paga bon tinu, paso e mentiranan, skucha bon awenochi, ta nubla nos mente i esei ta hasi difísil pa Kristu por usa nos a traves di su Spiritu Santu. Pues dor di partisipá i skucha, nos ta kuminsá kere e mentira manera ta wòrdu bisá, dor di kontemplá, nos ta wòrdu transformá. Dor di kontemplá loke bo ta mira òf loke bo ta skucha, bo ta wòrdu transformá. Laga nos wak ku hermano White ta pone aki nan. Conflicto de los Siglos. Ke ta bai? E ta bisa, "Thus the message of the third angel will be proclaimed as the time comes for it to be given with greatest power. The Lord will work through humble instrument." Dor di ken Dios ta traha? Ora ku e mensahe tres angel mester wòrdu proklamá i e tin ku bai wòrdu proklamá ku poder, Dios lo traha solamente kon? Dor di instrumentnan humilde. Kemen si awenochi mi ta sinti mi te na tope ya. Si awenochi mi ta bati riba mi pechu bisa t'ami ta e hòmber òf t'abo t'ami ta e muhé. Ok, Dios ta laga nos kome den awe, nos tin ku baha fo'i dje kabai, so otherwise e no por usa nos pa e último, pa terminá e obra. E lo e pasa nos forbij. "Leading the minds of those who consecrate themselves to his service." Dus Dios ta guia e humildenan, su mente, esta esnan ku a konsagrá nan mes pa wòrdu usá dor di su servisio. Skucha bon, "The laborers will be qualified rather by the unction of his spirit than by the training of a literal institution." Hold on. Dus ora mi mira esaki, ok? Dios ke, ah, mi koko Dios ta bai hasi mi ruman, mi sa kon nos ta mirando, pero Dios m'a yega splika ku siman pasá di un tema ku nos tin, anto m'a kue e sitanan, otro sitanan di hermano White i tekstonan di Beibel, i nos a studia kon Dios lo pasa hende forbij. I Dios ta bai hasi algu out of order, fuera de lo komun, algu ku nos no a kustumbrá kuné. E ta bai, e ta manera den e tempu di disipelnan, nan no ta, kemen e hudiunan no ta papia ku e samaritanonan. Hesus a drenta, kibra e barera ei, pasa bai, serka e muhé, finalmente gana e alma ei i gana tantu otro mas den Samaria. Dus Dios ta bai hasi poko kos pa nos ta straño, pero Dios ta bai hasié. Ok? Anto e no por usa hendenan ku ta bòshi skol, ok? Pero e ta usa hendenan ku por wòrdu mihó bisá kualifiká dor di e unshon di e Spiritu Santu. E koi nos mester, right? Anto e ta bisa, "Men of faith", hòmbernan di fe i orashon, skucha bon, "will be constrained to go forth." Dus nan lo wòrdu prepará, ok? Aki pa bai dilanti ku un zelo santu, "declaring the words which God gives them, the sins", skucha bon, e ora e "sins of Babylon will be laid open." Dus e pikánan dor di e hòmbernan aki, ku zelo santu, ku ta guiá pa Spiritu Santu, ku ta humilde, ku a konsagrá, nan awor por habri e pikánan aki. Eksponé e pikánan di Babilonia. Otro, e otro hendenan lo no por hasi esei. Ku Dios yuda nos ketu bai, mi rumannan. Pues, kualke skol, skucha bon anochi, kualke skol ku nos por bai, kisas pa bira pastor òf kualke otro kos, ok? Pa drenta mishon, di bèrdat, asta hopi di nos, ai mi sinki, tin asta, e un realidat, tin hopi di nos skolnan awe, no ta e skolnan ku nan tabata mas. Ok? Tin siñansanan otro ku a penetrá, manera siñansa di spiritual formation, no bin ku mi ruman, formashon spiritual ku hopi otro kosnan mas, ku eigenlijk esei ta hasi awe, ku e hopi di esnan ku a bai skolnan anke, ku ta skolnan di nos, nan no ta kualifiká pa shelu pa terminá e obra aki. A menos ku nan laga loke nan tin un banda pa catch i garna loke Dios ke duna. Right? Pero no ta fásil, e mente ya ta nublá kaba. Ku lokual ku bo a siña. Ok, wak awor. Un di e formanan ku Satanas a purba na kita Ulrich Zwingli for di e kaminda di Dios, ok? Ku Dios tabata dirigí den dje komo reformador, tabata dor di purba pa e drenta e skol. Skucha bon, di su tempu, pa drenta den edukashon. Pa asina e por risibí siñansa debí ku e hendenan a tuma nota ku e tabata un guy bright. E tabata un guy sabí, dus nan por us'é bon komo influensia. Mira, so wak ena aki, pa, mane poko tempu mi ta wak, no tin muchu me, ta kanta masha bunita mes. Anto, nan a mira, òf mi no sa kon e bai den 100%, pero tin un hòmber sintá, el a skucha e mucha muhé ku kanta. Kiko el a hasi? El a invertí den dje. So, e mucha muhé ku ta kanta den misa, pero el a tende ku tin un bon stem, e di no, el a yud'é, tin mucha bai, e mucha ta kanta den mundu, finalmente el a muri tambe. Den mundu, kantando den mundu, hopi fama, hopi sèn, pero uiteindelijk el a bin muri den koi. Ok, dus enemigu ta wak i e sa e ora ei ku hey, manera Zwingli, el a mira su potensial, dus e di no, esaki mi tin ku mand'é skol. Kua skol awor? Nos bai wak. E ta bisa, at the age of 13, ku bai kapítulo 9 di Conflicto de los Siglos, na edat di 33 aña, el a bai na Bern, which then possessed the most distinguished school in Switzerland. A mira, aki na esaki ta e skol di mas ku men e skol pekuliar aya na Switzerland. Ok, so awor bon, Ulrich Zwingli ta di Switzerland. El a nase na Alp, na Switzerland. E ta bisa, here, however, a danger arose which threatened to blight the promise of his life. Ke men wak. Awor bon, ta parse ku el a haña un kos bon. Di bèrdat, un beka, un algu, un studiefinanciering, nan mes ta paga tur kos p'e, ke men ta parse, mas e great. Pero, e, ke men di, e promesa di su bida. Awor bon, nos a studia ayera, ku e hòmber ku for di chikí el a lanta den naturalesa, wòrdu eduká, wòrdu di train. Dus ora ku el a wak e kosnan ku ta wòrdu siñá na skol, el a wak e curriculum, el a wak e kon e di no, sorry la wanta un ratu, e kos aki ta clash ku mi siñansa. Anto wak e ta bisa akinan, determined effort were put forth by the friars, ke men di, e friars, e jesuitanan aki, a pone esfuerso determinante akinan to allure him into the monastery, dus pa push'é hink'é den monasterio, manera Martin Lutero, ok? E ta bisa, the Dominican and the Franciscan monks, e ta bisa, were in rivalry for popular favor. Dus wat tin, dos tabata bringa otro. El a lansa me ku dos gruponan aki. This they endeavored to secure by the showy adornments of their churches, the pomp of their ceremonials, and the attraction of famous relics. and miracle-working images. Dus nan eigenlijk, nan tabata broma ku loke nan tatin, pa mi por resumiele, pero wak awo. Luther, while a student at school, had buried himself in a convent cell, and he would have been lost the world had not God's providence released him. Dus wak, si, si Dios den su providensia no a skapa Martin Lutero, lo el a bai perdí. Pero Zwingli was not permitted to encounter the same peril. Providentially his father received information of the designs of the friar. Wak awo. Dus lami lami hasié fásil pa rumannan komprendé. Nos ta kòrda, Lutero si a bai e monasterio. Pero Dios tòg, bo sa, den tur e konfushon i nos a kòrda ora e ta subi trapi, a na rudia, ku el a tende un stèm bis'é, E hustu lo biba pa medio di fe, òf e salbashon ta pa medio di grasia. Anto el a manera e e e koe a but'é bai skrudiñá Skritura. Anto el a mira tur e abominashonnan di Roma, ok, dus di e papado. Anto aki Zwingli, bo sa kòrda bon, Lutero su tata no tabata ke pa el a drenta monasterio. El a keda dos aña sin papia ku Luther, ok. Pero awo, awo, akinan awo, Sí, akinan awo e ta mustra nos ku Zwingli sí no a bai skol. Komo manera e sí, mi ta bira man di Heiber, mi sa ku ta algu. Ok. Awor mi ta lesa ku e hòmber ki e tabata su wèrk, su trabou ku e ta tin na Eindhoven, tres aña el a studia pa e a bira un prediker. Ja. Ja. Juist. Pero hendenan tabata odiel e trabou ku e tabata hasi. Juist, juist. Nos ta bai kue tambe, nos ta bai kue. No, Sí. no den e, e, e les aki, den e siguiente. Sea, sea. Juist. Danki, danki. Pero pa bo mira, Zwingli no a, no a drenta den e skol. Awor wak awor, anke nan a, a primi riba dje p'e drenta. Awor wak, laga nos wak algu importante aki. Pasobra wak, tabata tin institushonnan manera nos a resa hoy, e friarsnan, institushonnan yesuita i e skolnan aki mi rumannan stimá skucha bon awenochi ta pa kita hende for di nan yamada òf pa stroba hende di mira loke Dios ke di nan i stroba e obra di preparashon. Ke men ke men Zwingli Si lo el a bai e skolnan aki i lesa e eskritonan, si el a risibí edukashon di e yesuitanan aki, a, bistí na manera di skol, lo e no tabata rèdi pa e mishon. A mir'é? Dus, danki Dios, e no a bai e skolnan aki, el a ninga e oferta pa bai skol, i asina ei e por a wòrdu usá komo un reformador den su tempu. Mira, dus nos tin ku mira koki e seriedat di e kapítulo aki. Ta p'esei mi no ta, mi no ta bai lié riba dje, ok? Mi ta bai paso paso pa nos komprondé e e tema djawe nochi aki, ok? Ku esaki ta e forma, wak, skucha bon awenochi, esaki ta e e forma ku e papado ta usa ketu bai awe den binti 25. E no a kambia su su modus operandi. Ok, mesun kos den e tempu ei, awe ta usando e mesun kos, esta edukashon, skol. Dor di skol e ta forma e hende den su malchi. Ok? Anto wak awo, e ta bisa, pasobra dikon? Wak, e sistema papal ke silensiá e reforma protestant. Ok? Anto e ta kere neutralisá e mensahe di Zwingli aki. Ta p'esei me e kere hinka na e kere hink'é den e skol pa asina ei form'é na nan manera i asina silensiá e protesta. A mir'é? Wak, si nos studia por ehèmpel Daniel kapítulo unu, kiko tabata un dje rekesitonan ku ku e rei Nabukodonosor a bin kuné? Skol, edukashon. El a bisa nan promé nan tin ku kome sierto kuminda, anto finalmente nan tin ku drenta den e skol di di Babilonia aki pa siña e literatura ku tur e kosnan aki, idioma di e kaldeonan ku ta di Babilonia, nan mester siña tur e kustumbernan aki. Mesun kos ku Moses. Moses tambe mester a siña tur e kosnan di Egipto. Ta p'esei pa Dios por a saka e konan fe Moses su kabes, i no ta fásil, a tuma 40 aña pa Dios reeduká Moises. Anto awe, nos tin 40 aña pa Dios reeduká nos? Esei ta e pregunta. No ta fásil pa Dios por usa nos den e pik akí si nos keda bou di Babilonia su siñansa. Wak awor. Dios no ta simplemente mas sali for di e iglesia ramera, right? Mi no ta den e iglesia mama Babilonia mas òf un di su yunan, i mi ta den e iglesia remanente di Dios. No ta sufisiente, pasobra nos tin ku sali fo'i tur loke ta e siñansa ku edukashon, ku músika, ku tur e kosnan di Babilonia ei. E no ta fásil, pero ta esei ta e úniko uitweg. Wak awor. Dus, Revelashon 13. Nos ta kòrda Revelashon 13, e bestia aki, e promé bestia ku ta tin den dje, e ta tin un leopardo den dje. E tabata mesklá ku tur e bestianan, anto e ta ta tambe ta tin un parti di leopardo den dje. E ta e promé bestia, e sistema papal. Anto, si nos para ketu, leopardo ta representá kua nashon? Den Daniel kapítulo 7. E ta representá kiko? E nashon di Gresia, e reino di Gresia. Oké? Awor, Gresia, skucha bon awenochi, Gresia tabata konosí pa su sistema di edukashon. Right? Nan tabata tin e sistema di edukashon falsu aki i Iglesia Romano Katóliko tambe e kòpi e koi, e tambe tin e. Dus edukashon ta un di su armanan pa por dominá e nashonnan. Ok? E por dominá. Laga nos wak den Skritura, Revelashon 13, pero mi ta bulele, laga nos skohe Promé Korintionan pa gana tempu. Wak awor. Versíkulo 21 i 22, Pasobra komo ku den e sabiduria di Dios, mundu dor di su mes sabiduria no a konosé Dios, skucha bon awor, a agradá Dios kiko? Di salba esnan ku ta kere dor di e lokura di e mensahe prediká. Bo a mira ei? Pasobra e ta brongosá e sabínan, ok? I esnan ku ta kere den e lokura dje mensahe ta nan ta salba. Pero wak versíkulo 22, Pasobra di bèrdat e hudiunan ta pidi señal, pero kiko e griegonan ta buska? Sabiduria! E leopardo ta buska sabiduria. Anto Babilonia, e promé bestia, mama Babilonia, Babilonia spiritual, e promé bestia ku ta e sistema papal, Tambe tin e koki den dje, esta e DNA di e leopardo, ku ta Gresia, ku ta siñansa, ku ta edukashon falsu. Bo a mir'é? E koi e ta e ta ruina, e wak, e kos ei e ta usa pa den protestantismo. So tur hende ku pasa den e siñansa di Roma, nan nan no ta fit pa e protestantismo, pero danki na Hesus, danki na Hesus, ku den su grasia aun ainda e por skapa algun. Pasobra no ta fásil ora bo tin un kos den bo mente pa bo saka e koi. Pasobra bo ta loke tin ei den, te te koi ta stuur bo, e mente, te ta bo, te ta bo tur kos. Right? Man ku pia tur hende tin, pero e mente ki ta, e kos ku tin den bo mente ta bo so tin e. No mir'é? Wak awor. Dus e leopardo ta representá Grecia, kual ta edukashon, edukashon falsu. Ban wak awor. Ok, tur kos nos ta komprobá ku Beibel i spiritu di profesia pa nan por kana den un liña pa nos por mira ku awenochi e siñansa aki ta un yamada ku Dios ta hasi na kada un di nos pa prepará nos pa fin tempu. Kora bon, e ta bisa under various disguises, skucha bon, bou di hopi di e trampanan aki i e e e e bo sa e engañonan aki. Wak e ta bisa? The Jesuit worked their way into the office of the state. Ke men di e Jesuitanan aki ta di train pa drenta den e ofisinanan di estado. Wak awo. Klim op na e Councilor of the Kings. Nan ta bai te na e e presidensia, reinan, koning, koninginnan. Anto wak awo. And shaping the policy of the nation. Bo a mira? Dus nan ta kuminsá, bo ta mira un journalist, Ah, gai masha sabí, kiko kiko, pero ta keda klem, klem, notisiero klem, polítiko klem, presidente di Kòrsou òf di Hulanda, klem, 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 bai ariba, drenta te kaminda ta paha, traha lei i pasa lei. Anto e den nan ta shape e policy di e nation, nan ta kambia e policynan. They became servants to act as spies upon their master. Bo a mir'é? Dus nan ta spionnan, pió ku FBI ku KGB. Nan ta hòmbernan sabí ku ta drenta kambia ko. Wak awo. They establish kiko? Colleges for the sons of prince and nobles. Kiko nan a establesé? Skucha bon avenochi. College, skolnan. No lubidá ku aki nunka, nunka mas, mi rumannan stimá, pasobra ku aki ta un kos serio. Skolnan e jesuitanan ta establesé. And schools for the common people. Ku men no pa e nobel ku e prinsnan so, pero pa e komun hendenan, manera ami ku bo. Ha? Nos ta hendenan komun. Nos no ta prins, nos no ta prins Alexander, Willem Alexander, reina, nos nos no ta e koi, pero nos ta hende komun. Anto e jesuitanan tambe a stablesé kiko? Skol pa e hendenan komun. Wak awo. And the children, skucha bon awo, skucha, skucha bon, skucha bon. And the children of the Protestants' parents were drawn into an observance of popish rites. Bo wak e? Skucha bon. The Jesuit rapidly spread themselves over Europe. Nos ta bibando den Europa aki. Ok? And wherever they went, there followed a revival of popery. Ke men kon? Kon e revival di e papado aki pa trese bek papado a bin? Kon? Dor di shape e policynan. Kon? Dor di stablesé skolnan. Kon? Pa e reinan, e nobelnan, e hendenan komun i e famianan protestant. Wak, nos komo Iglesia Adventista, entre otro ku e otro otro denominashonnan, ta iglesianan protestant. Ok, dus nos ta kai bou di protestant. Aunke ku e mayoria no ta protestá mas, dus eigenlijk no ta protestant mas, Dios a sobra un grupito chikí awe ku ta protestá. Ok? Bon, loke ta pasa ta e ora ei ku anto akinan mi ke yega, mi ruman stima. Skucha bon, skucha bon. Ora ku mi ta studia ku aki awe, antenesnan a lanta pió ainda den mi mente. Mi sa ku di di rumannan tambe mesun kos. Ke men di si den e kapítulo nuebe aki, Ulrich Zwingli, Dios ta mustrando nos ku e jesuitanan ta shaping the policy of nation. Wak, mi sa si rumannan ta kòrda, poko tempu ei ta tin un ko a sali den notisia aki na Hulanda ku jefrounan, òf ta tin un jefrou òf ta kiko, tabata bistí na muhé. Segun mi tabata un hòmber bistí na muhé. Anto e tabata siña e muchanan na skol kos di homoseksualismo ku LGBT ku i konai. Despues ta tin den un otro notisia ku a sali, mi no ta kòrda si ta di Hulanda òf ta di Merka, ma segun mi tin un kaminda na Merka, kaminda nan a bisti, mi sa ku ta un manera òf ta kiko ku ta atrobe, a bisti nan ku yama e Baphomet. Anto e tabata siña e muchanan e koi. Ok, dus ta tin un kaminda tambe nan ta haña satanism na skol. Bo komprende? Dus, pa bo komprondé, anto aki na Hulanda tambe ta tin un un lès poko di, tin un hermano, mi ta kòrda kon e kos e yama. E tin e kos e kos tin nòmber hulandes, anto e ta nan ta siña muchanan seksualidat pero fo'i chikí, di kual ta tiki tiki bo tin un bai, pero nan ta tin un otro kos ta yam'é, mi ta kòrda ku ta un un dia den un aña ta. Ku nan ta, nan ta, tur e muchanan ta haña koe. Kontal, Mi ruman stimá. Week. Ablief? Kinderboekenweek. Sí, pero e ta tin un otro nòmber. Lentekriebels. Ate koe, lentekriebel. A mir'é? Dus, mi ruman stimá, ora m'a, ora m'a studia, ora mi ta pasa di e kapítulo aki, danki rumannan, mi di, wow! Ke men eigenlijk, skucha mi bon avenochi mi rumannan. Ningun eigenlijk di nos muchanan adventista, si nos ta mayor adventista, ningun di nos muchanan eigenlijk tin ku bai skol katóliko aki. Ni mas ta pa gradua bira kiko, dòkter kiko, ku IT, ku kiko nunje konai, stewardess, nanje konai, nos no mester pasa na man di jesuitanan aki. Ma mire? Ma e por ta zona ekstremista awe, pero nos ta mirando awe kiko ta e doel ku nan a establesé skolnan aki. Ta pa moldia nos yunan, kambia nos yunan. Nos ta puntra nos mes bon. Pero e mucha ki m'a eduk'é na kas, m'a siñ'é, nos a hasi kulto huntu, nos a kanta, mi a gui'é, nos a bai misa, kon por ta awe mi yu awe no ke tende nada di iglesia? Òf el a kohe un otro kaminda, òf e ta siña algu enteramente otro, ata e ta kere den un otro ko, kon bin? Pero ora nos wak bon, anto ripará bon mi ruman, tin hopi mucha ku por ehèmpel a sali fe Kòrsou bin Hulanda bin studia, ku hopi di nan awe, si nan tei mes, nan ta un pia den un pia afó. Nan mir'é? I e mucha chikinan ku ta lanta tambe kinan na Hulanda bai gewoon e skol básiko, skol katóliko, openbare school, whatever. Nos ta mira tambe kon wak ta jesuita ta eduká nan. Anto nos ta keda strañá kon bin e mucha aki a kue e kaminda ei. E no ta fit pa terminá e obra. Anto p'esei, mi rumannan stimá, mester mester bèrdat tin e skolnan aki ku ta para pa prinsipio kual mester ta skol puramente adventista, di kual asta eiden e jesuitanan a drenta, tur kaminda nan a drenta. Ya nos a mira den nos skolnan mes, mane poko tempu ei, par di aña pasá, mi tabata wak anto mi ta mira un jefrou. Dus na skol, hè, skol adventista, anto e juffrouw tin nannan ku su renchinan, pasobra e juffrouw mes no ta adventista, dus e tin su renchi ku su kiko ku su konan, dus mi ta bisa oké, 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 ke men tiki tiki e mucha ta wòrdu konfundí na chikí, pasobra ya e no ta mira e right ke wrong mas, e kos ta gou normal. Anto esaki ruman hopi di nos ku ta vigilá e koki sa, ta p'esei mes eigenlijk e homeschooling ta hopi importante pa nos komo mayornan adventista, si nos tin yu, nietu, whatever, e homeschoolnan aki ta hopi importante. Wak, mihó bo gana un tiki ménos sèn i bo tin tempu pa bo yu, pa bo eduká bo yu bo mes. Ma mir'é, pa bo dun'é edukashon di shelu, i no e konan di mundu aksu. Tin be, pa nos haña nos libertat, nos ta manda yu krèsh. Pa nos por traha un tiki plaka èkstra, manda e yu krèsh. Anto e yu ta siña yen koinan, i finalmente ora e bòltu riba bo, bo ta bisa komportá, pero ta kaminda bo a mand'é. Oké? Nos bai kana pa terminá. Entonces mi a mira e capítulo aki hopi serio awe mi ruman. Mi sa con serio e rumannan ta mir'é, pero ta esaki ta e realidad. Dus wak awo. Nos tur ta kòrda mi rumannan ku Sint Ignatius di Loyola ta esun ku a stablesé eigenlijk Jesuitismo. Ok? I tambe loke nos ta konosé awe komo formashon spiritual. Dus, skucha bon awo, pa nos por bai rònt af awenochi. Ok? Wak. La, òf laat mi pone asinki, wak. Bo tin edukashon, dus wak, si bo tin edukashon di e frayersnan òf e jesuitanan aki, di un banda, i di e otro banda bo tin e formashon spiritual ku tambe a penetrá den nos skolnan, Adventista, mesun ku ke otronan, el a penetrá den nos skolnan tambe, e formashon spiritual aki. Anto, si bo tin e dos kombinashon aki, e koe ta bira un bon. Pasobra si bo tin e edukashon di e jesuitanan, di otro banda bo tin e formashon spiritual, kual tambe ta jesuita, anto den e formashon spiritual bo mente ta wòrdu poseé dor dje dor dje enemigu, anto e no ta bai laga bo bai fásil, ok, e no ta bai laga bo bai fásil, e ta poseé bo mente. Ruman, wak, e kos aki ta hopi i hopi serio awe nochi. Dus tuma e studio aki, mi rumannan, ora ku e video aki wòrdu saká, bolbe pasa riba dje, wak e sitanan pa bo mes, analis'é ku orashon i spièrta bo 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 rumannan di iglesia, esnan ku bo sa ku ta mayor òf ken ku ta ku bo konosé, spièrta nan. Pasobra ta pa bienestar di bo yunan òf nan yunan òf bo mes si bo ta bayendo skol. Ok? Ku enemigu ta buska moda di, nan bisa, moldia bo mente na su manera i no na e manera ku Dios ke. Wak awor. Pues katolisismo tin e sistema di edukashon privá. Ok, di mas grandi ku ta eksistí na e mundu aki, di kual su propósito ta atrobe pa kiko? Neutralisá protestantismo. Hopi bia nos no ta realisá komo mayornan i lidernan ku edukashon ta hunga un ròl hopi grandi i nos ta mira hopi di nos hóbennan òf muchanan na sierto edat ta desviá. Pero wak awor, laga mi kue, laga mi bula djis un parti kinanan. Sí, wak. Nos wak akinan, wak e ta bisa akinan. Ya mi por rond af awe nochi. E ta bisa, New Jesuit leader. Ok, wak awor. E ta bisa, New Jesuit leader, the top priority for Jesuit is the work for reconciliation in the world. Pero wak awor. E ta bisa, questioned as we how, how he first made contact with the Jesuit in Venezuela. Father Sosa began by recalling that the Jesuit first came to Venezuela exactly 100 years ago to teach in a seminary. Kiko el a bin hasi? Teach den un seminario. Mira, he draw attention to the fact that the Society of Jesus makes a major human resource investment in this field and is thus able to contribute to the church through its intellectual work and kiko, spiritual formation. Ma mira, dus edukashon di un banda, spiritual formation di otro banda. Ma mira, anto, anto 100 aña pasá, dus nan a drenta Venezuela, hijack Venezuela. Anto e ta bisa, it is in the intellectual field, skucha bon, ta den e kampo intelektual, ah, ku e jesuitanan awe ta hasi un kontribushon, anto esaki ta na China, eh? They are making a real contribution in mainland China. Dor kiko, dor di e kampo intelektual. Anto te abou e ta bisa, e ta bisa, in addition to this, he said they are also engaged in theological and spiritual formation. Mi rumannan stimá, no ta wega e kos aki ta. Ke men di, wak, Iglesia Katóliko ta e major, e ke men di, laat ons bisa, e ta e, mi bisa, e, e, esun ku tin e skol privánan di mas grandi mundialmente. E sistema di edukashon di iglesia. Tur kaminda Roma Katóliko tin su skolnan. Tur kaminda trahando pa ki motibu, pa ki meta, pa shape e nashonnan, e protestantismo, pa e wipe e kos away. Pa e swak nos, pa nos no presentá e mensahe. Ta p'esei wak, e kos aki mi rumannan, e no por bai di un liña regular. E tin ku bai via liña irregular. E no por bai otro. Pues e kos aki yega hopi leu kaba. Dios tin ku bai lanta aki, aya, aki, aya, hòmber i muhénan pa join e remanente fiel i huntu zona e loud cry. E no por bai otro. E no por bai otro. E sistema ku enemigu ku a plama tur kaminda, bo no por, bo ta kòrda kiko nan a bisa di Hesus? Akaso algu bon por bin for di Nazaret? Algu bon por sali for di Nazaret? Ah, algu bon a sali sí. Hesus, di kon, su edukashon tabata di shelu. Ma mira, Juan Bautista, sí, su edukashon tabata di unda? Di shelu. Mi rumannan stimá, edukashon di mundu versus. E edukashon di shelu. Esei ta bai determiná awe ken ta fit pa terminá e obra di reformashon aki manera Zwingli a hasi. Anto mayan Dios ke, Dios permití, nos tin bida rosea. Mayan Dios ke nos ta kue for dje punto aki sigui bai, so mi tin hopi kon mas di mustra rumannan. Nos ta bai studia i mira kon Zwingli a lucha ku e koki, pero finalmente Dios a us'é grandemente. Ke men stay tuned, mayan awenochi hasi orashon pa bo yunan, wak komo ta hasi saka nan for di e skolnan ku ta siña nan kosnan straño aki, papia ku nan, Yuda nan presentá e obra Studia e buki di Country Living, Platteland Country Living. Studi'é i hasi orashon, Señor, yuda nos, pasobra mi ke eduká mi yu mi mes. Mi ke gui'é den e kaminda di shelu, right? I no entreg'é den man di Babilonia. Ok, so ora nos ta manda nos yunan skol, e skolnan ei nos ta bezig ta entregá nan den man di Babilonia. Right? Pa haña un so called bachelor, so called degree den e mundu aki ku ta bai peresé. Dios yuda nos, mi rumannan stimá, esaki ta un bèrdat, e ta ferfelu, pero e ta un realidat. I nos tin di tuma desishonnan serio si nos ke ta parti di e movementu final aki ku lo bai terminá e obra. Ta nos resa. Tata di amor, awenochi, Señor, nos a wanta te akinana den e studio. Ku bo poder, Señor, si ta bo boluntat, mañan Dios ke nos ta sigui pa nos por sigui duik i koba sakando prinsipionan ku ta aplikabel pa nos tempu i pa nos bida den práktika awe. Señor, bo a mustra nos ku e buki aki di Gran Konflikto no ta simplemente un kos ku a pasa den pasado, anto that's it. Pero bo a mustra nos loke a pasa ta loke ta bin pasa i ta pasando den nos tempu. P'esei, o Dios, papiando awenochi, loke a resaltá tambe ta ta e di parti final aki, e edukashon. I Señor Dios, e no ta fásil pa bisa. E no ta fásil pa saka nos yunan for di e skolnan guiá pa yesuitanan aki. Pero Señor, si nos tin di bai den e kampo òf unda otro ku bo ke manda nos, Señor, so be it. So e ta bienestar di e mucha, bienestar di nos mes, pa ku nos bida spiritual, pa ku nos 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 konekshon ku bo. Anto ayera nos a studia Tata den e sita ku Kristu Hesus tabata den naturalesa i e tabata den orashon i el a wòrdu yená ku poder i asina ta mustrando nos awe ku ora nos ta den e kamponan nos e ora ei disfrutando di e aire liber di e di e naturalesa i tambe di e trankilidat i pas mental abo ta bai hasi pa nos loke aki ta difísil Señor den e siudatnan aki. Yuda nos Tata Santu proveé rekurso pa nos kamindanan Señor ku bo ke pa hiba nos pa asina ei Señor nos por atraves di e kampo traha den e siudatnan i bin bèk den e kampo. Señor abo proveé. Nos no tin, pero nos ke pa abo hasiel e Señor pa nos i den nos. Yuda nos yunan, nos muchanan Tata di amor, pa nan por wòrdu eduká den e edukashon di shelu i no den esun di yesuitismo. Danki, Tata Santu, proveé pa nos atraves di Kristu Hesus nos ta pidi avenochi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen, amen.